tutur sapa, peugah haba. Maka sebaik-baik manusia punya tiga sifat pada dirinya. Pertama, orang lain memutuskan, dia menyambungkan. Orang lain tidak memberi, dia memberi. Orang lain tidak memaaf, dia memaafkan. Itulah akhlak yang paling mulia pada diri manusia. Gob hai peumeu'ah, dia peumeu'ah. Gob kriet-kriet, tanyoe meubibi. Gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambông-sambông. Nyan nyang lagak that. Ya, igob hantai ibi eungkôt keunoe. Teuh tabloe eungkôt nyoe tajok keu jih. Ya, jih hantai peumeu'ah tanyoe, teuh peumeu'ah jih. Ya. Tapi tanyoe keu meunan, maka jih watée meu'ah salam-salaman lebaran, kon cuma sekedar mat jaroe. Mat jaroe nyoe muradu bijamil, maksud baik. Tapi meunyoe teuleupah desya, lafai. Neupeumeu'ah keusalahan lôn beuh, lahé batén donya akhirat beuh, göt, lôn-lôn lom beuh, göt, nyan. Nyoe jok jaroe. Nyoe-nyoe rata suek. Keu na teupeu. Pahala dapat. Makanya meunyoe salam, soe nyang jok, pahala 90. Soe nyang preh, pahala 10. Inoe duek, preh, 10. Nyang jok langsong, 90. Maka jih meunyoe ureuëng paham, tidak menganggap dirinya ulôn nyang besar, tapi kiban cit, gobnyan usahakan beulôn nyang jok jaroe phon. Nyoe deungon, rayeuk lôn. Rayeuk lôn. Kon jih nyang mat jaroe lôn, ha, duek ju 10. Igob bak salam hana gak peurayeuk-peurayeuk droe. Nyang keumalem lôn ngon jih, jih rasa glah dua droe. Hei lôn glah lapan bukai nyoe, kon jih ya, kon jih, hana 10. Nyang jok 90. Maka jih dah meurumpok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." 90. Ha. Nyang preh, 10. Ha, tu nyang duek-duek, awak 10. Tapi, tanyoe meunilai baik. Mungken sidroe ureuëng tak bisa bangun cepat-cepat, mungken. Tapi, tanyoe meunilai baik. Mungken sidroe ureuëng tak bisa bangun cepat-cepat, mungken ureuëng nyang bersalaman itu baik juga. Tapi nyang peureulée peugah, tanyoe harus akhlak mulia. Nyoe meupok-pok sabe ngon peuluk-peuluk. Agam sabe agam, inong-inong, abu, inong. Agam sabe agam peuluk-peuluk. Teuh peuluk ucap, "Barakallah, barakallah." Watée bertemu, nyan akhlak. Ureuëng inong juga sama. Nyan teuh meurumpok ngon com jaroe, com pi ka lé ngon boh idong, ngon mieng com. Aléh pajan ka meutuka boh idong. Nyang geukheun com ka ngon idong, masa ngon mieng? Inoe le ka ureuëng watée takalon salam ngon mak, cok jaroe mak keunoe peuduek. Berarti seulama ijak-jak meurunoe, idong-idong ka meutuka jih. Iji com ka ngon idong. Tacok jaroe mak tacom, ha. Com, com. Man masalah com jaroe balek-balek nyan ada beda-beda pendapat. Cuma urusan pendapat beda-beda itu jangan diperpanjangkan. Kalau mau balek-balek terserah, tidak balek pun terserah. Kadang ban tabalek sigoe ada teupeu ju bèe iték. Ha. Ada teupeu. Tapi nyang paléng peugah com deungon idong. Akan geubagi teuk com. Al-qiblatu khamsah, bermula ceumeucom limong. Nah, lam kitab trok bak ceumeucom geubagi. Bèk salah com. Itu nyang meurumpok tembok-tembok pih com. Ha. Nyang peurtama com rahmat. Kon ureuëng. Keudua com mulia. Keutiga com peutinggi. Keuempat com ibadat. Keulimong com aswad. Ya, com syahwat keulima. Nyang peurtama com rahmat, berarti com aneuëk. Keudua com mulia, com mak. Keulhèe com peutinggi, com jaroe raja. Keuempat com ibadat, com batèe aswad. Keulimong com syahwat, com wanita. Ha, jadi lima terbagi supaya manyét memahami. Cuma tanyoe bék salah meunilai, ta meunilai. Salah tanyoe com cara com hana meupat lé, boh idong hana meuri lé. Cok jaroe peuduek ureuëng bak mieng. Peue jeuet ka meunan. Makanya nyan akhlak, belajar akhlak lé. Jadi tanyoe tajak beuet nyoe, meunyoe peureulée iéleumé beubeureukat, harus bak na bak tanyoe ada beberapa. Yang pertama, nyoe pingin iéleumé beubeureukat. Sebenarnya tanyoe meunyoe tajak beuet, bék cuma bileueng thon, bék cuma bileueng glah, tapi bileueng tanyoe watée tawoe jeuet keu ureuëng peue han. Nyoe i dayah kon han tem jeuet keu ureuëng lom. Maksud jih peue? Akhlak tidak ada. Lôn sendiri, meuseu seandai jih na murit lôn, bangai, bangai, tapi ureuëng sopan santun, sikureueng lôn meunilai. Keupeue teuma nyang carông ulok-ulok? Lhée lôn boh. Hana lôn peureulée lôn ureuëng-ureuëng nyang carông-carông nyang ulok-ulok hana peureulée. Lôn nyang lôn butuhkan walaupun dia bodoh, tapi dia punya akhlak, itu nyang ulôn cari. Ureuëng cukup sopan, ituri nyoe mak, ituri nyoe ayah, ituri nyoe teungku, ituri nyoe keuluwarga, ituri nyoe sesama ituri. Nyan nyang lagak. Nyoe ureuëng peue-peue hana ituri. Allah, ya salam. Ureuëng peurunoe hana ituri. Ureuëng bi-bu hana ituri. Ka jih tanyoe udeb nyoe akhlak tatanam dalam jiwa. Ureuëng teungku meunyoe peureulée iéleumé beubeureukat, aci neujaga tiga, insya Allah beureukat iéleumé. Ya kan? Ci baca doa tentang masalah iéleumé. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiata fil jasadi wa ziyadata fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Jadi masalah iéleumé geuyue mita beuleubeh. Makanya doa Nabi Muhammad, "Rabbi zidni ilman." Nah, itu doa Nabi Muhammad. Nabi sendiri geulakée bak Allah, "Ya Allah, lebihkan ilmuku, ya Allah." Nabi geulakée bak Allah beuleubeh iéleumé. Pakon? Karena iéleumé nyoe sangat tinggi. Teuh sangat tinggi iéleumé. Allah geupeurintahkan bak Nabi geuyak cok Al-Quran dalam Gua Hira. Dari rumoh Nabi keu Gua Hira jiôh. Tapi Allah peurintah Nabi, "Yue ék lam gunong, yak teurimong ayat." Allah meunyoe geuneuk peutreun ayat lam rumoh Nabi, kan sah cit. Tapi pakon Allah geupeurintah Nabi keudeh yak tamong lam Gua Hira yak teurimong Quran? Menandakan bahwa ilmu itu tidak mudah dengan kau dapatkan di rumah. Pakon hana jak beuet? Teurimong dong sumi pituk lam rumoh. Inoe ka mangat tabeuet teungku, kana HP. Teungoh taéh keudroe, nonton keudroe teuh. "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu." Ureuëng tidak punya guru, setan jadi guru. Dum na guru mantong salah baca, nyoe hana guru leubeh-leubeh. Hai na gurée salah tabaca. Kitab geutuléh dari pada, tabaca darah padé. Meutuléh kumbang baca kambing. Dum na gurée salah baca. Em nyoe hana gurée lagi ban. Makanya carilah ilmu. Berangkat dari rumah, cari ilmu, cari ilmu. Beudôh dari gampông jak, jak mita iéleumé. Nyoe geukheun meucari. Lôn tanyong, nan turi meuh? Insya Allah turi. Meuh pat meunyoe inoe di Aceh? Awal mula meuh pat? Lam gunong kan? Lam Gunong Meulaboh kan? Ha. Lôn neuk tanyong, na yum meuh lam gunong? Na yum meuh lam gunong? Hana. Pajan barô meuyum meuh? Meuh nyan barô meuyum dari gunong, icok lé ureuëng, diolah, dipeugét, dirah, dipeugét kiban nyang mungken, diseupoh, icok ipasoe lam rak. Tiba-tiba watée tajak bak toko meuh Samalanga, meususon meuh lam rak. Watée lam gunong, hana yum meuh nyan. Watée ka lam rak, 6 juta seumayang. Peue jeuet watée ka lam rak meuyum, pakon lam gunong hana meuyum? Meunan kheueh tamsilan tanyoe manusia nyoe. Meunyoe taduek di gampông, hana yum tanyoe. Tabeupindah taduek u dayah ilée, tawoe dari dayah barô meuyum lagée meuh. Ci duek di gampông biasa mantong. Paléng-paléng ya eu tanyoe untuk ya ék pineung. Tapi meunyoe ka lheueh tajak u dayah lagée nyoe, Teungku mondok dari tahun 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, Teungku pulang. Pulang untuk puasa. Keunong kupiah tulée, akhlak cukup mulia, lheueh neuuduk bak kulah neutamong lam meunasah, neudong bak sagoe. Tiba-tiba geuhampiri ju lé ureuëng tuha, "Teungku, Teungku Daimum sigoe." "Kok ya Allah, bék lôn, Teungku." "Bék, Teungku dong sigoe. Kamoe rindu that, kamoe pingin that Teungku dong imum sigoe." Kana geuanggap nyoe kana ureuëng tuha nyang lakée, droe pih na keumampuan, geulangkah keu depan. Jatuh depan, "Istawu, istawu sufufakum." Ureuëng geucukée-cukée, "Pui kheun." Geutoe-toe hana beuteupeue peudai kheun. Sabab nyan biasa saf beuteupat dan beurapat. Di Teungku nyan bak banggoe dayah. Istawu, istawu. Allahu Akbar. Makmum likot ka ngeuteukeubie, tabeng geusalok. Soe imum? Soe imum, ya? Nyang ka meucukée-cukée aju. Soe po aneuëk? Soe po aneuëk nyan? Aneuëk si pulan. Aneuëk si pulan. Oh ya Allah, ka malém jih. Ya. Yang terbeudôh nama siapa? Ibunya dan ayahnya. Nyang peurunoe Teungku. Teungku meulasah hana geuseubut. Nyang geuseubut, soe po aneuëk? Aneuëk si pulan. Oh, si pulan. Iya, aneuëk, oh, ya Allah, seunang teukeudeh. Berbanggalah mereka orang kampung, pakon geukalon asoe gampông ka na nyang berhasil. Makanya meuyum Teungku nyan karena ka berpindah tempat. Seandai jih beliau di gampông sabe, tidak akan mulia beliau. Tapi ban berpindah tempat, geuwoe sigoe-goe mulia di ateueh mulia. Ka jeuet tanyoe-tanyoe Teungku nyoe ka neupinah, nyoe droeneuh ibarat meuh ka neusuet lam gunong. Nyoe ka meusuet lam gunong. Nyoe teungoh tarah ilée. Ha, nyoe teungoh tarah ngon ie raksa. Teungoh tarah, teungoh taseupoh. Watée kamoe blét-blét eunteuk, barô kamoe peuduek lam rak, barô troh ureuëng jak cok saboh-saboh, geupuwoe u gampông, ban troh u gampông ka jeuet dong imum, ka jeuet baca doa, malam puasa ka jeuet baca doa kamilin, lheueh nyan watée suboh ka jeuet dong imum, lheueh nyan watée asa ka jeuet dong imum, lheueh nyan watée maghrib na soe azan, pakon ka berhasil karena ka lheueh berpindah tempat. Makanya tak akan berhasil meunyoe ureuëng hana pindah tempat, hana berhasil, ibarat lagée meuh. Ha, makanya baru mendapat ilmu yang berkat tiga. Pertama, jaga adab. Yang pertama, jaga adab sopan santun. Pakon watée Teungku ék beuet tanyoe beudôh? Pakon beudôh? Karena memuliakan ilmu pada guru. Meunyoe guru sama dengan tanyoe, gobnyan makan tanyoe makan, gobnyan minum tanyoe minum, cuma beda ilmunya. Yang ulôn bangun bukan karena dianya, yang ulôn bangun karena ilmu pada dirinya. Beudôh tanyoe dong, tapi bék sampai meusujud. Tidak boleh sujud kecuali cuma kepada Allah. Maka sujud ada terbagi. Ada sujud dalam salat, ada sujud tilawah, ada sujud syukur, ada sujud sahwi. Maka selain itu jangan sujud kepada manusia, sekalipun itu gurumu. Karena jangan sujud ke manusia. Seandai jih boleh sujud ke manusia, Nabi perintah sujud istri kepada suami. Tapi karena tak boleh sujud, maka jih ngon guru sebatas geutanyoe mantong memuliakan beliau. Memuliakan beliau, bangun saja, bék sampai kamoe ikut nong. Tak boleh. Bék sampai meunan that. Maka jih ada batas-batasnya. Sampai-sampai ka meusujut laju keudeh. Leupah jak teungku mumang pita meujungkat aki u langét. Sampai meunan. Makanya punya adab masing-masing. Alian bersalaman dengan guru, pegang tangan guru, watée ék beuet salam, salam guru ilée, tée ék salam, watée treun juga salam, niat dalam hati, "Ya Allah, iéleumé nyang na bak gobnyan neupeutreun keu lôn, ya Allah." Nyan tée salam guru. "Ya Allah, iéleumé nyang na bak guru neupeutreun keu lôn, ya Allah." Salam beliau. Watée jak treun salam, watée ék salam. Alian jaga adab dengan kitab. Dengan kitab. Kitab jih bék le that tateumuléh. Nyoe kitab matan Tagrib meuputa makna. Bermula bangkai. Watée ujian geupeuék di kitab, mangko meunoe baca. Beuna. Iji kitab, sebeutôi jih ka ulôn nyoe bodoh juga, cuma metode jih, cara metode. Metode jih, cara belajar jih, bék neufokus kepada teumuléh, neufokus neupandang huruf jih, kalimat jih neupandang, neufokus keunan. Meuseu geubaca teungku, "Wa yajuzu," dan harus. Neuingat, berarti yajuzu nyoe harus makna jih. Jadi, droen kon fokus keu kalimat, neufokus keu makna. Harus. Akan, akan. Ini itu, ini itu. Nyan ini itu hana umpam ka meutuléh ju. Tapi ureuëng pandang, bermula ini itu. Berarti makna ini nyang toh. Oh, haza. Berarti ini haza. Haza nyoe ini adik. Fi, fi, oh, fi nyoe makna dalam, berarti fi nyoe dalam makna jih. Nah, qabla, oh, sebelum, berarti nyoe makna qabla, sebelum nyoe qabla dia. Oh, berarti geukheun itu, nyoe peue pasai na itu nyoe saboh nyoe. Gurée, meuáh gurée. Peue jeuet keu itu nyoe? Oh, nyan keu khabar. Peue khabar nyan? Oh, khabar nyan permulaan, ibtida. Peue ibtida nyan? Makanya beuseuring taduek ngon ureuëng kaya, meunyo taturi droe, meunyo tateupeue droe teuh gasien. Beuseuring taduek ngon ureuëng malém, meunyo tateupeue droe teuh. Beuseuring taduek, meunyoe tanyoe taduek sabe-sabe gasien, cit tanyoe nyang deuh kaya. Nyang bloe méuh peuet manyam, ka duek ngon ka mat-mat mieng meunoe. Sabab encien dua manyam, taloe jaroe simanyam, kan blah noe na dua manyam, ceurita bak peunteue. Lawét nyoe ka kira aju kan, na khueng that. Teungoh peudeuh encien bak ngon. Deungon ingieng, "Oh ku, ya Allah, ka mlek-mlek encien ngon taloe jaroe." Nyang keuh ka kira aju kan, na bak duek. Bom plam pajoh ju, cerita-cerita aju. Ha, man di ureuëng sampéng nyan ka geungok-ngok sabab deuh encien. Trok ureuëng kaya, nyang punyueng nyan nam manyam. Trok ureuëng kaya, 40 manyam taloe jaroe, 10 manyam encien, 15 manyam subang, 16 manyam taloe takue. Geubeudôh ureuëng kaya plak geuduek binéh ureuëng bunoe. Nyan jaroe ureuëng bunoe meupeutreun bacut-bacut, keunoe yub boh pha geuculok. Pakon ka deuh ureuëng ka, ka jeuet beuseuring taduek ngon ureuëng kaya meunyo deuh droe teuh gasien. Beuseuring taduek ngon ureuëng malém meunyo tateupeue droe teuh. Angkeu meunyo taduek di rumoh tapiké cara that-that. Nyang hana jak-jak beuet, duek di rumoh nyan peugah lom. Oh, surat treun. Mohon maaf, Abi. Uma Abi. Bèk neukheun Abi keu lôn, hai itu jantong. Teuingat lagèe awak nyoe, "Abi bangun." Jangan lupa Abi bangun salat subuh. Abi. Ya Ummi, ya Ummi lah. Abi Ummi seuboh tan. Dan jeuet, dan jeuet tapeugah bahasa Melayu sigoe-goe adak cit. Oh, na nyang hana seumayang. Berarti dayah nyoe bukan saja ureuëng Aceh mantong, mungkin di luwa Aceh pun ada. Alhamdulillah. Sama, kiblatnya sama, Allah satu, nabinya satu, kiblatnya satu, makanya kita bersaudara dengan kalimah la ilaha illallah. Ah, itu yang penting. Boka. Jadi, yang pertama menjaga adab. Kalau pingin ilmunya barakah, maka jaga adab. Adab penting, adab. Penting that-that tentang adab. Jadi, bicara adab dengan guru ilée. Ada adab guru dengan murid, ada adab murid dengan guru. Makanya guru setiap geutanyoe pingin mengajar, watée taneuk ék tanyoe teubalée murid ka idong, berdiri murid. Itanyoe pi meunoe meunyoe kira-kira ka nak seumeubeuet baroe jak. Bék teubiet dari bilék ka jak binéh. Troh keunan ka soe apik, nyoe, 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 nyoe. Aneuk miet ka beudoh. Itanyoe ka keudeh. Keuneuk miet ho teungku, ho duho keudeh. Bulan miet ka iduek lom. Na siat ka meujungok lom, ka ibeudôh lom. Alèh nyan ka geucok jari dak, geujak WC teuma lom. Keuneuk miet ho teungku, ka likot. Alèh nyan na siat ka iduek lom, nyan ka trok lom. Keuneuk miet hantom beudôh, wok sok beudôh-beudôh. Maka tanyoe teungku pih beuna adab cit. Bèk hék gob beudôh-beudôh duek, nyoe hana trok di balée lom. Makanya geukheun adab guru terhadap murid, ada adab murid terhadap guru. Maka yang pertama adab sopan santun. Berbahasa dengan guru yang elok, peugah haba ngon guru beulagak, bèk sampai tanyoe peugah haba ngon guru teupèh até. Sesama juga teupèh até. Ngon icok tima sabon ijak umon. Jak umon. Andok di bahu. Nang ngon saboh teuk ikeue bilék, kok gét teuma nyan. Ho nyan, soe tanyong. Cukup sakét. Nyan sakitku di sini sakit. Kok gét nyan, hai ho nyan. Ka teupeue ka meunoe nyang lom. Igob ditanyong supaya meunyo na tutur sapa, jawablah dengan lemah lembut. "Hendak ke mana?" "Mau mandi ulôn." "Oh, mandi ya?" "Iya." "Hari apa ini?" "Hari Asyura." "Mandi apa?" "Mandi Asyura, mandi Asyura." Na mandi Asyura? Hana. Kapan? Baroe. Baroe, siapa yang mandi Asyura, maka Allah tidak memberikan sakit kepadanya, berikan sakit kepadanya kecuali sakit. Ilôn baroe teungku peuet goe keunoe. Empat kali mandi? Iya, empat kali ulôn mandi kemarin. Ada niat enggak? Tidak. Ah, berarti mandi-mandi mantong. Nyang geukheun mandi Asyura niat. Berarti cok ié dalam bak, adalah crông ié dalam bak mon, tuangkan di atas badan. Bismillah. Ah, bismillah. Niat lam até. Sahaja lôn manoe Asyura. Ah, hana payah beurakaat. Meunyoe sahaja lôn manoe Asyura dua rakaat, palée tulông, mahadap kiblat, palée tulông, Allahu Akbar. Tapi kita seumayang lam kupalang mon. Sahaja ulôn mandi Asyura, selesai. Siapa yang mandi hari Asyura, maka Allah tidak memberi sakit kepadanya kecuali sakit mati. Nyoe uroe Asyura baroe banyak ibadat-ibadat nyang talakukan. Baca hasbiyallah wa ni'mal wakil 70 kali. Allah peliharakan dirinya, tidak, Allah peliharakan dirinya dalam tahun itu tidak mendapat keburukan. Kalau baca hasbiyallah wa ni'mal wakil 70 kali, 70 kali. Lheueh salat luhur 20, teungku, kredit jeuet. Kiban kredit? Cicil teungku. Cicil gimana? Suboh 20, luho 20, asa 20, meugreb 20. Jeuet ju keudeh daripada han tem. Ata inoe mandum kredit, moto kredit, Honda kredit. Nyang keujeuet Honda teuteklek sang kontit kredit. Ada teuteklek sang kontit kredit. Tumpu kredit. Makanya ibadat hari Asyura banyak ibadat mandi, sedekah, santuni anak yatim. Banyak ibadah hari Asyura. Cuma yang pertama jaga adab sopan santun dengan guru, dengan ibu. Ibu mak tanyoe sekali-kali hari Jumat jenguk anaknya, tiba-tiba muncul mak bak pageue, "Ya Allah, mak lôn." Dipanggil oleh piket, "Fulan bin Fulan, ada ibu di posko." Plueng tanyoe, "Duh, mak, salam, mak, com, mak." Com bak dahi, mak. Ngon soe mak jak? Sidroe lôn aneuk. Alhamdulillah, mak. Sehat, mak? Sehat. Sinyak sehat? Sakét, mak. Peue sakét? Pakon klik. Nong, nong, uduli, no. Pakon meunan? Nong, ubuli lu. Man ho jak? Nong ya, wo. Adek, adek iduek lam dayah ibeuet. Mak capek-capek kerja di rumah, mak jak u blang, mak teubah seumula, mak mita péng keu sinyak inoe dayah. Mak ka tuha aneuk. Meunyoe hana lé mak teungoh aneuk beujeuet bak aneuk, beumuphom huköm aneuk, bèk teunyak woe. Man lôn bèk lôn woe, bèk. Meunyoe hana mak, berarti meunyoe mak hana bi woe, akhé lôn duek lom. Nah, sambung beuet duek na peugah-peugah haba ngon mak. Ka mak ka galakée idin, mungken karab asa. Nyoe mak jak lakée idin beuh, mak jak woe ilée, ayah i rumoh, mak jak bloe eungkôt eunteuk beuh, ayah kureueng sehat i rumoh sakét. Göt mak. Mak na mudah raseuki, bit péng bacut. Ha. Kok göt bah bang mak lembut that. Mak buka dompet bacut-bacut, geujok péng 20 ribée. Alhamdulillah, cok pasoe keunoe ilée. Na tamah mak bacut teuk. Geukheun lé mak uku, "Ya Allah, aneuk meutuwah, péng na nyoe pat lam dompet 30 ribée teuk aneuk. Mak woe inoe mak bloe u, mak bloe eungkôt, mak bloe gulée, mak tagun keu adék, mak tagun keu ayah. Meunyoe mak jok keu adék mandum hana tinggai u rumoh paki." Uku, "Ya Allah, sayang keudeh mak lôn lé geujok keu lôn hana péng keudroe, nyoe meunan mak cok pulang ata nyoe keudeh." Man droe ka hana péng, lôn hana payah mak. Pakon? Neulakée idin ju bak ayah tawoe sigoe-sigoe ju. Man keupeue kawoe? Hana péng, ho tajak meukat tawoe ju. Meunyoe meunan boh cok keudroe ka jeuet 50, bak woe lôn ju keudeh. Péng reumpok durhaka hana. Nyoe ban geujok péng, 20 péng, neuduek droe ninoe. Nyoe pakai mangat that duek dayah, 20 péng, tabloe nyoe, tabloe nyoe kabeh. Kira-kira hai jok péng, bèk na jok beuet. Ya Allah. Na lagèe nyan inoe? Alhamdulillah. Bèk meunan ngon mak. Susah mak tanyoe di rumoh, banting tuleueng mita péng, droen syukur bahagia, hana pegang HP, sibuk noe ka umu droen padahai nyoe teungoh masa kesibukan. Banyak kawan-kawan di luar sana pakai HP, tapi droen terjaga daripada HP. Inoe nungku peumangat mak ban peugah-peugah mantong. Amoe lam dayah inoe nungku. Ai kamoe na cit meudayah jameun, cuma hana treb kamoe duek. Peuet-peuet thon sapo kamoe duek. Hana lama, lôn hana lama lôn mondok lam dayah. Hana lama. Cuma yang diutamakan akhlakul karimah supaya gurée nyang mangat até geutanyoe. Kuteupeue teuma carông that tanyoe ulok-ulok keupeue teuh. Gét bubangai ju, ék beuet tinggi-tinggi ugoe. Ék duek uroe. Keu Teungku culang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Kiafai? Uroe nyoe afai awamil. Ah, nok pertama. Tajuru phon, tajuru isma faqat. Keuling ruba, ruba. Mantong jeuet. Ha, han jeuet lé Teungku. Dong. Gak Teungku. Insya Allah. Dong. Gak Teungku. Insya Allah. Dong. Nyan watèe idong mata blek-blek, ha. Watèe idong mata idong Teungku nyan. Teungku geuh teuh jisayang geuh. Geuh Teungku, duek. Eh, duek. Nyang saboh teuk takeunong dong, dong. Dong. Nyan hana meujan duek. Makanya watèe geuyue dong, dong. Ngon gata tem dem dong mantong, kadang ngon dong-dong malém. Ureueng ladôm hafai cara hafalan, tapi ilmunya tidak berkah. Pakon? Karena dia tak punya adab dengan guru, tak punya adab dengan ibu. Peugah haba dengan ibu sopan santun. Beuiduek bak tanyoe sifeuet unoe. Sifeuet unoe, neuturi unoe. Unoe pun apa itu? Bukan unu. Tawon, leubah. Leubah, leubah. Unoe, leubah, ada lima padanya leubah. Pertama, leubah, makannya leubah, dia pilih-pilih makanannya. Tak pernah leubah makan martabak. Gohlom pernah uroe pajoh mi, gohlom pernah. Makanya tanyoe ureueng meuiman, makanan pilih-pilih lagèe unoe. Yang kedua, leubah unoe. Watèe dimakan dipilih-pilih, watèe ditoh madu. Geutanyoe watèe tapeugah haba, watèe tapajoh tapilih-pilih, watèe tatoh beumadu. Tapi meunyoe watèe toh sang han madu nunggu. Yang ketiga, leubah watèe dong bak kayèe meumot-mot. Maknanya, berpindah-pindah dong. Nyang dong pertama teunuyup, nyang ék laén teunuyup, ék laén teunuyup, ék laén, nyan unoe. Yang keempat, leubah watèe dong bak kayèe han patah. Ribuan lebah pada pohon kayu tak pernah patah. Kenapa? Itulah sifatnya lebah. Geutanyoe beulagèe leubah, pak nyang taduek bèk jeuet keu peunyakét gob. Tatamong lam bilék nyoe seunang gob, tatamong bak bilék jéh seunang gob, taék teubalée nyan seunang gob, taék teubalée jéh seunang, pat nyang taduek seunang gob. Kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Bèk-bèk na hafai nyan. Kun kalbak pisang, jadilah kamu sebagai pohon pisang, wala takun kalbak jeulatang, jangan jadi kamu sebagai pohon jeulatang. Bak pisang dari ukeue manfaat sampai pucôk. Ukeue jeuet keu ubat, bak jeuet keu rakét, ôn pisang jeuet bungkôh bu, ôn kurusong jeuet bungkôh bulukat, pucôk pisang beuet timphan, boh jantong pisang gulée pliek, boh pisang putéh jeuet keureupék, nyang masak jeuet gorengan. Ha, peue lom? Ha, peuleupeuet pisang seupôt-seupôt neuk miet hana jak gula. Dumpeue manfaat. Nyan bak pisang. Tapi bak jeulatang teupèh mantong ngon ôn gatai bibir raya. Makanya kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Beujeuet gata lagèe bak pisang, bèk jeuet gata lagèe bak jeulatang, gatai gob. Makanya watèe taduek bilék nyoe pih jeuet keu peunyakét, taék bak balée jéh nyan beujeuet peunyakét. Gohlom taék nyoe ka cukéh. Ka ék jih lom. Pakon akhlak tak baik? Maka jih unoe watèe dong bak kayèe han patah, meunan kheueh tanyoe pat nyang taduek bèk jeuet keu peunyakét gob. Nyang keulimong unoe, ci cupet saboh. Nyang cupet saboh, nyan ka jeuet beurangkat. Aci cok unoe ci poh, nyan nyang poh ka jeuet mita krueng. Pakon iseutôt unoe iseutôt. Tanyoe ureueng meuiman beulagèe unoe. Palestina teungoh diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, tanyoe ureueng Islam juga ikut membantu, tidak bisa dengan senjata, minimal bantu dengan doa. Maka setiap salat, selepas salat lima waktu, doakan mereka Palestina. Ya Allah, berilah kepada Palestina, ya Allah, kemenangan, ya Allah. Bantulah mereka, ya Allah. Itu saudara ulôn, ya Allah, yang seiman seagama dengan ulôn, ya Allah. Maka kirimkan tentera-tentera-Mu, ya Allah. Bantulah Palestina, ya Allah, sebagaimana Engkau kirimkan tentera-Mu, ya Allah, di saat Engkau hantamkan Abrahah, begitulah, ya Allah, Engkau hantamkan Yahudi, ya Allah. Begitulah doa kepada Palestina, saudara-saudara kita yang seiman seagama. Maka itulah sifatnya lebah. Kalau kawannya dibunuh, maka orang yang bunuh dia cari. Itulah sifatnya lebah. Makanya bak tanyoe nyoe biduek ata nyan, maka peugah haba beuseumanis madu, ngon mak beugét, ngon ayah beugét, ngon sesama-sesama beugét, ngon teungku leubeh gét. Leubah, tangieng leubah. Padahai leugét. Pengumuman tanyoe siat ibadat badaniyah. Paham tanyoe berarti toroyong. Kacok jubroh, nyoe hana, teungku na geu, nyoe na geu uroe cok. Nyang hana geu hana cok-cok. Makanya nyan pertama, adab sopan santun kalau pingin barakahnya ilmu. Dua. Yang kedua, kalau pingin barakahnya ilmu, cinta terhadap guru, nyan berkat ilmunya. Kalau pingin barakahnya ilmu, cinta terhadap guru. Maksud cinta meunoe, bèk teungku teungoh gaék beuet, "Teungku, love you." Oh, kon nyan. Maksud cinta ada dua. Kalau kau cinta pada guru, jangan kau cari-cari keaiban guru. Kalau cinta sama guru, jangan kau cari-cari aib guru. Kedua, kalau cinta sama guru, bawalah nama guru di dalam doa. Itu namanya cinta. Tanyoe beulajar bak gurèe inoe dayah nyoe. Watèe neuteubiet dari dayah nyoe, na gurèe nyang leubeh malem bak dayah laén. Watèe meureumpok nyang leubeh malem, droen leubeh neuhargai gurèe jih daripada gurèe droeneuh sendiri, itu tak punya adab. Karena di atas langit adalah, ada langit. Selama kita berguru pada dia, dialah gurumu. Walaupun di luar sana banyak guru yang lebih alim daripada gurunya kita sendiri, maka jangan hilang adab sopan santun dengan guru sendiri. Karena tanyoe lebih memuliakan yang lain, ngat guru tanyoe diasingkan, itu tak punya adab. Tanyoe sering lagèe nyan. Teuka trok gurèe nyang leubeh malem, kok ai tanyoe ju pulan-pulan gurèe droe geuduek nyan. Lok hai boyong. Sering that tanyoe watèe meulupakan gurèe-gurèe alih ba di gampông. Padahai yoh sigohlom tajak keunoe kon bak pat tabeuet kayèe gampông. Tiep malam geupurunoe. Ana auna ina ana ina anon bana bauna bina bana bina banon. Awai, gohlom jak keunoe. Gohlom jak keunoe. Teuteubalè buet gampông. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah, ilmu hayah sama basar kalam qadiran muridan, aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Bak balè gampông. Sigohlom jak keunoe, sigohlom jak keunoe. Pulom balè gampông. Banyak geupeurunoe. Ya kan? Peurunoe Nabi 25, peurunoe malaikat 10. Banyak geuajarkan lé gurèe-gurèe di gampông. Geupeubeuet geupeurunoe nyoe, peurunoe jih, tiba-tiba trok keunoe lam pondok pesantren, pulang dari sinoe sudah bisa baca kitab, Matan Tagrib, Bajuri, Fathul Muin, Fathul Wahab, Mahali dan sebagainya, sampai trok bak Tahrir teujeuet tabaca. Woe gampông tidak ada harga, guru yang ada di kampung tidak ada harga lagi. Pakon? Karena tanyoe ka leubeh malem daripada beliau. Tapi tunggulah saatnya, tunggulah saatnya ilmu yang dimiliki segudang apapun, tunggulah saatnya ilmu akan hilang karena tidak menghargai guru yang pernah mengajari tanyoe di kampung. Pernah kejadian, tiba-tiba ada seorang alim dia, ulama besar, ada imamahnya. Kalau di kepala itu namanya imamah. Kalau di bahu, burdah. Kalau di leher, ghutrah. Bèk pikir nyoe, pula pek meja, bukan. Gurèe teungku tiep-tiep ka geupakèk na makna. Meunyoe nyang di kepala, nyang geupalet-palet itu bi iku, nyan imamah. Meunyoe ureueng sufi, leubeh cenderung geutarek iku ra'wi geutiek, nyan ureueng sufi. Ditanyong, "Ho, meuka meutiek-tiek, ho, ya?" Hana peue-peue. Nyang penting imamah. Imamah. Nyang keudua, nyang ateueh bahu nyoe, Nyoe burdah, burdah. Nyang palét bak takue, ghutrah. Ada maknanya. Nah, maka jih bèk peugah-peugah nyan, jak lapék meuja. Bukan. Maka jih teungoh teungku-teungku, gurèe-gurèe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, singoh woe gampông pakèk. Ya, leubeh-leubeh tanyoe keunoe khutbah bak masjid. Pakèk. Jadi imam masjid hana hék geucari nyang teuh khatib, ban deuh ija geujak aju. Umpa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teungku, ka siap Teungku nyoe? 2 minét teuk Teungku khutbah. Uma bèk lôn. Man Teungku na ija nyoe. Ata gob tinggai bak kulah-kulah yue. Makari meunyoe kira-kira hana bèk neulhak ju meunan keuhori, peucah khutbah hantu. Makanya na makna. Jadi ada ulama besar, alim dia. Pulang dari pondok, dia pulang kampung, bangun pesantren yang begitu besarnya pesantren. Muridnya ribuan, banyak santrinya. Tiba-tiba lebaran, uroe raya trok ureueng jak kunjong. "Assalamualaikum." Salam. Ka salam-salam ngon gurèe, lheueh salam-salam duek, na nyang mè seudeukah, na nyang mè kueh, segala macam. Tiba-tiba na ureueng agam sidroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neupiôh?" "Gèt." "Peugah-peugah haba?" "Teungku, mohon maaf, wahai syekh, wahai guru, imam, dilèe droen jameun pat neubeuet sigohlom lagèe nyoe malem? Mohon maaf dengan sebesar-besarnya, ulôn tanya." "Oh, jameun, nyoe watèe neubeuet-beuet Quran, pat neubeuet jameun?" "Ai, nyan bak gampông, bak Teungku Nek." "Oh, Teungku Nek?" "Iya." "Jadi bak Teungku Nek neubeuet jameun, bak Teungku Nek?" "Ah, jameun deungon nyan neubeuet." Dudoe ureueng lam pinah dayah rayeuk, lam beuet dayah rayeuk. Oh, iya. Nyoe alhamdulillah ka. Oh, nyoe alhamdulillah ka lagèe nyoe. Na tom neujak-jak bak Teungku Nek seulama ka lagèe nyoe? Hana, pane na. Dilèe jak jameun inoe pane, gobnyan jak bak lôn. Barokon lôn jak bak gobnyan jak meurunoe. Inoe gobnyan payah jak bak lôn, meurunoe gobnyan bak lôn. Oh, iya, iya. Orang yang bertanya bunoe cuma mendam aja di hatinya. Tahu-tahu yang nanya bunoe, gobnyan geuwoe dari sinan geujak rumoh Teungku Nek. "Assalamualaikum, Teungku Nek." "Waalaikumsalam." "Teungku Nek sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Tapiôh?" "Gèt, gèt, gèt, Teungku Nek, gèt." "Nyang pat na ié ka jieb, pat pisang?" "Alhamdulillah gèt, Teungku Nek." "Pat kawoe?" "Lôn woe bak syekh, imam besar, guru, além dia. Pesantrennya gede banget, muridnya banyak, ribuan." "Alhamdulillah. Na lôn tanyong bunoe bak gobnyan pat geubeuet jameun. Geupeugah bak droeneuh." "Aneuk nan si pulan." "Oh, nyoe, nyoe. Inoe ibeuet, watèe ubeuet-ubeuet jameun bak lôn ibeuet jameun. Agak abrat lôn bacut jameun, hék meunoe-meunoe hanjeuet jeuet. Na patah ngon péh-péh kasôm dua krek ngon rueng jih." "Ah, ya, ya. Angkeu na lôn tanyong bunoe na tom geujak-jak keunoe bak droen," geupeugah. "Pane gobnyan jak inoe, droen jak keudeh." "Oh, hana yum ileumèe lôn peurunoe keu jih. Hana yum ileumèe lôn peurunoe keu jih. Peugah siat bak jih, alèh bak lôn, lôn tarek pulang. Peugah siat, alèh bak lôn nyang pernah lôn peurunoe keu jih, alèh bak tasa jih meuhat lôn tarek pulang. Peugah siat, hana yum lôn peurunoe jih. Mentang-mentang jih além hana boh yum alèh bak lôn. Peugah siat, alèh bak lôn tarek pulang." Lheueh geukheun nyan bak sot rot. Geujeuet bèk tabangga tanyoe, payah taingat keu guru nyang peurunoe tanyoe soe. Walaupun nyoe teukalon gampông buet jungké-jungké pineung keudroe. Makanya nyang keu nyan riwayat-riwayat pakon ulama-ulama takot kepada ureueng nyang model nyan. Watèe takalon nyoe kok biasa saja. Rupanya watèe tausut punya usut, guru dia pernah belajar waktu kecil. Jangan main-main dengan guru, bahaya nyan. Tanyoe saka malém hana yum lé guru-guru awai, biasa mantong. Jadi jak meu'ah tanyoe jok ya rom nyoe. Mereka nyang gurèe nyoe jameun. Kebanyakan tanyoe akhlak. Maka jih ileumèe tanyoe tidak akan punya keberkahan. Bahkan guru sangat tidak dihargai. Makanya ayah-ayah, ibu-ibu nyang na neuk jok aneuk bak dayah, neujaga adab deungon guru aneuk. Sering lôn kisahkan dalam kitab geutuléh kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Na turi Syekh Abdul Qadir Jailani? Paham meurumpok? Hana. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, neudeungoe nama nyan? Ada, itu ulama sufi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani geuseumeubeuet. Na santri-santri seumeubeuet. Teungoh seumeubeuet-seumeubeuet malam, man biasa guru-guru nyoe kan pingin manja dengan murid, pingin manja dengan tingkahnya sendiri, dengan caranya sendiri. Geuhôi murid duek ramé-ramé, pajoh-pajoh ayam, cok ayam bacut-bacut, bagi, geubagi-bagi, geucutiek lé ayam, geusuapin keu murid. Rupanya dalam celah-celah beliau lagi main-main dengan santrinya, dari makan-makan, bersenang-senang, ada orang penjahat dia intip di luar pesantren. Ilôn peubuet Syekh Abdul Qadir Jailani, geu teungoh geutuleueng-tuleueng ayam dalam babah murid. Ibeudôh si nyang jahat bunoe iwoe ju. Ditemui ayah aneuk nyang geusuapin ayam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya, eh? Pane jak jok beuet aneuk?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Pakon?" "Hana meupat-pat jak jok." "Kan peue jeuet?" "Aneuk droeneuh geupeugah dayah lagée aneuk yatim, lagée aneuk hana ayah." "Peue meunan?" "Hai makanan nyang pajoh geusuleueng lam babah jih, peue nyang akan?" "Tak kali pajoh nyang suleueng lam babah jih. Aneuk nyang cok aneuk droeneuh nyoe cok jolong rumah. Buet-buet yue galak-galak nyang teungoh malam ka eungkot batée, eungkot nyoe, eungkot jih. Meunyoe yue-yue buet, yue rumoh dan peue meucéh pakaian." Di ayah aneuk bunoe ban geudeungoe jiék asam lambung. Jiék asam lambung, umai ca geuh, meumirah wajah si ayah. Geubeudôh ayah geujak ju dayah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tiba-tiba muncullah ureuëng, Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek. "Wahai Syekh, wahai Imam, sinyak lôn boh." Syekh Abdul Qadir kok tahu, kok tiba-tiba sinyak lôn boh. Geuseuôt, "Gét. Lôn jok sinyak keunoe lé yue peubeuet. Ka liak yue suleueng-suleueng tateumon droen pajoh. Nyoe peugah aneuk lôn galak-galak droen, yue buet nyoe, yue buet jih, yue troyong, peugah nyoe, peugah jih. Kon meunan, nyoe yue rumoh jeuet, yue jak u blang deh. Kon bak droen nyoe ku yue peubeuet jih." Pép-pép, geukheun keu Syekh Abdul Qadir Jailani peue nyang teusurat huköm kheun. Tu'oh tan gurée lagi. Tajok aneuk teuh peubuet, nyoe yue jih. Teuteumé uek keudroe jilong babah jih. Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek, geudeungoe. Di aneuk bunoe menangis dia. Menangis dia, air matanya di pipinya. Peue klik kah? Bungkôh bajée jak woe. Kayu bungkôh bajée, bajée jak woe. Jih weueh. Peue jeuet keunong deuet gurée, keunong deuet jih hana mampu. Ka bungkôh bajée jak woe, oh ma kah. Bungkôh bajée, cok bajée mandum. Bungkôh bajée, pasoe bajée dalam ija. Dilée mungken hana koper, hana tah, bungkôh, cok bajée puwoe. Jak woe. Yue jok beuet keunoe, yue peubeuet, ka lagée nyan buet. Pajoh nyoe, pajoh jih, peubuet uroe malam inoe. Teutu'oh tan nunggu. Cok puwoe ju. Troh keudeh u rumoh, geubuka pintoe, tamong. Engkai tamong, hidup aneuk. Weueh jitrok u rumoh meutai klik, menangis dia. Rasa sedihnya kenapa dimarahin guruku. Guruku tak punya salah. Malam ngajarin, siang ngajarin, pagi ngajarin. Dia kasih makanan, dirinya tak makan, tapi kasih ulôn. Kenapa ayah ulôn? Kenapa marahin guruku? Menangis dia. Tapi tiba-tiba geutanyong lé ayah, "Duek. Padum thon ka kabeuet inan?" "Noh, ka na 5 thon." Ujeuet keuh. Ci kheun tipe 20. Wujud, qidam, maqam, al-wahdahu, al-wahid, qiyamun, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Rukon seumayang padub? 13. Ci kheun. Peutama niet, dua peudiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, lima rukuk, enam i'tidal, tujoh sujud, lapan tadur, dara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 hasé, tahiyat baca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tartib rukun jih na. Rukon udhu padub? Enam. Dua thô peuet basah. Nyang thô lam hadih, nyang basah lam ayat. Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet dan tertib. Nabi padum droe? 124 ribèe. Rasul? 313. Nyang wajéb turi? 45. Soe-soe? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat tak terbilang banyaknya. Yang wajib turi, 10. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Rakib, Atid, Malik Ridwan, Malik Zabaniyah. Cok bajèe lom. Kacok bajèe lom, bèk ka eu teulông. Cok bajèe lom, bungkôh-bungkôh mé lom. Cok bungkôh-bungkôh, peuduek ateueh bahu, beurangkat keu pondok pesantren lagi. "Assalamualaikum, Abu." Nyoe bunoe su geuh lagèe geulanteue. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, alhamdulillah, nyoe ka tulông lom, lak pi gisa sinyak bak Abu, sinyak peurunoe, Teungku Abu peurunoe sinyak, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong di rumoh, le nyang ka jeuet di, alhamdulillah, mulông nyang tanyong meudoa kutan jeuet, Bu." "Alhamdulillah, Abu. Nyoe tameudoa, Abu, neupeubeuet sinyak, beumalém beulagèe droen, Abu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Abu. Terima kasih banyak, Abu." Baru geuseuôt Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Bukan ulôn tidak mau menerima anakmu, tapi Allah sudah menutup hatinya untuk menerima ilmu. Ambillah dia, bawa pulang. Ambillah dia, bawa pulang. Antar kepada pondok pesantren lagi. Nggak usah di sini lagi. Dia sudah ditutup hatinya untuk menerima ilmu gara-gara engkau, wahai ayah." Jadi, bangai aneuk gara-gara soe? Gara-gara soe? Bodoh anak gara-gara siapa? Gara-gara ayah dan ibu, karena tidak sayang kepada orang yang mengajarinya. Capek-capek gurèe geupeurunoe, nyan geurasa. Nyang keujeuet dubnoe ka tanyoe nyoe tawoe dari sinoe jeuet tadong imum, tawoe dari sinoe jeuet tapimpin doa samadiyah. Siapa yang ngajarin? Guru. Tapi tidak ada harga guru. Meutaboh yum talèe awak bak jalan meunan. Ju Honda. Gurèe geuh meunan, nyoe na masker ka keunan, nyoe hana, habéh habéh lawah. Leupah dia. Batuk. Akhlak, tidak ada akhlak. Apa ini murid? Makanya, nyoe tanyoe banyak diajari guru, mudah-mudahan ilmu yang dari guru kita dapatkan bermanfaat dunia sampai akhirat. Supaya han seunang, Teungku. Droeneuh woe dari sinoe langsung jeuet keu dang imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seunang ureueng likot. Naik droe likot, leupie até. Jih umu baru 17. Ureueng paih tari. Watèe deungoe teungku dang imum leupie dada lam até, "Ya Allah, neubi beujeuet keu jodoh lôn." Tapi apa boleh buat? Karena imam besar, dia jadi imam, dia nyang ka geubaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Seunang ureueng teuka deungoe. Ya, itulah bibarkati guru. Maka di atas langit ada langit, di atas guru ada, selama geutanyoe berguru pada dia, jangan kau rendahkan dia, walaupun ada guru yang lebih alim daripada dia, jangan kau rendahkan dia, takut-takut hilang ilmunya. Nyan yang pertama. Berarti yang pertama jaga adab, kedua cinta. Mana cinta, jangan cari-cari kesalahan guru. Kedua, kalau cinta sama guru, bawalah nama guru dalam doa. Asai meudoa sering mé nama guru. Ya Allah, neupeuampon dosa gurèe lôn, ya Allah. Neubi beuseulamat iman gurèe lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, keupada gurèe lôn rezeki nyang haleue, ya Allah. Keu bandum gurèe lôn, ya Allah. Bawa nama-nama guru dalam doa, agar ilmu yang diajari guru menjadi barakah. Yang ketiga, kalau pingin ilmu barakah, yang ketiga, berkhidmat kepada guru. Makna berkhidmat, alumni-alumni yang pernah bermondok di sini, kapan-kapan terpanggil kembali, kadang ada acara alumni, maka datanglah, sumbanglah. Kadang geuminta kepada alumni, siapa yang pernah belajar di sini, yang sudah punya anak, antarlah anakmu ke sini, minimal satu-satulah. Berarti meunyoe aneuk alumni geujak jok keunoe, han lôt dayah. Pakon? Karena alumni nyoe kan bertingkat-tingkat. Ada yang tahun ini, ada yang tahun ini, ada yang tahun ini. Itu namanya berkhidmat, geukheun. Jadi berkhidmat mengulang kembali. Jadi peue nyang ka pernah geupeurunoe tanyoe lé guru, maka ulang kembali. Itu tiga, baru dapat ilmu yang barakah. Adab, cinta, dan berkhidmat. Itu mendapat ilmu. Yang kedua, Allah geupeurintahkan tanyoe untuk mencari ilmu. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lé Allah lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Siapa yang berangkat dari rumah ikut pengajian, maka dapat pahala bagaikan kunjung 1000 orang sakit. Siapa yang berangkat dari rumah ikut pengajian, dapat pahala bagaikan dia salat 1000 rakaat. Siapa yang dari rumah berangkat mendengar pengajian, dapat pahala bagaikan mengantar jenazah 1000 jenazah ke kuburan. Itu pahala ikut pengajian. Kon wajéb jeuet, wajéb jak. Nyang ka jeuet jak, ék ju. Tanyoe beungoh-beungoh teubiet lam bilék teuji kitab. Keulingan ho nyan, intat manyét. Peue intat manyét ka beungoh-beungoh sidroe. Siapa yang berangkat dari bilik naik kepada balai ikut pengajian, pahalanya bagaikan antar jenazah 1000 jenazah ke kuburan. Maka ini pahala antar jenazah ke kuburan. Até kah pahala intat manyét? Ya. Pagi-pagi intat manyét. Keulingan trok di balai teungeut droe-droe geuh manyét. Masalah geuh manyét lé urusan, nama dia ibu lé. Trok di balai duek suboh, beuet suboh, teungeut. Ai babah, i babah ada kitab. Itreun i babah kampung. Kangku. Na tadeungoe lom. Manggok-manggok teungeut. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Biarin aja ngantuk. Yang namun dapat pahala bagaikan salat 1000 rakaat. Pahala. Cuma ka taék beuet minimal beujeuet. Tameurunoe kiban cara beujeuet. Masa gob jeuet tanyoe han jeuet? Usahakan beujeuet. Teungku, ka lheueh kupeubeuet han jeuet, Teungku. Duek aju. Hai tabeuet lé, Teungku. Ibnu Hajar sampai neukarang kitab, neujak rat sampéng gunong jak woe, han jeuet-jeuet geubeuet. Abéh sambot, geuwoe rat binéh gunong, geumungkoh bajée-bajée. Trok binéh gunong geu-eu ié. Tijôh di batée, tep, tep, tep. Ié leumiek, batée kreueh, kok bisa ruhueng? Ulée leumiek, kok hana ruhueng-ruhueng? Geugisa balek. Geugisa balek geuikot pengajian sehingga bisa belajar dan bisa mengajar dan bisa mengarang kitab. Itu Syekh Ibnu Hajar. Makanya, tanyoe jangan gundah, jangan gelisah, han jeuet-jeuet tabeuet, tunggulah saatnya, belum Allah kasih bisa baca kitab. Tapi ada saatnya nanti Allah akan geubri jeuet baca kitab. Maka bék bosan-bosan. Nah, yang ketiga, tanyoe belajar ilmu agama yang dipondasikan ilmu agama ilée tauhid, fiqah, tasawuf. Elok lagée tanyoe nyoe. Pakon elok? Bu beuleuleuk eungkôt beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Teungku ikot pengajian lam dayah. Watée teubiet inoe dapat ijazah SMP, dapat ijazah SMA, dapat ijazah fakultas. Neuwoe dari sinoe, hukum haid sudah paham, hukum mandi sudah paham, hukum cara bersih sudah paham, najis-najis sudah paham. Sikula tamat, ilmu dapat. Itulah yang lebih elok. Bukan salah di luar sana, bukan salah, tapi tak sama mendapat ilmu. Lôn neuk tanyong, tateubiet dari sinoe minimal najis ka muphom, nyo kan? Najis bagi berapa? Tiga. Ada najis mughalladhah, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawasitah. Dari situ terbagilah tujuh. Keujeuet najis tujoh. Iya dah peugah-peugah tujoh, ya tu. Guha tujoh. Burông tujoh. Pancuri tujoh. Lubang tujoh. Anggota tujoh. Langét tujoh. Najis tujoh. Tapi meunyoe ka tateubiet inoe paham najis. Yang pertama yang dikatakan najis yang keluar salah satu dua jalan, itu najis. Dua jalan, Medan dan Banda Aceh. Apa saja yang keluar dari salah satu dua jalan hukum najis, baik daripada manusia ataupun binatang, illa kecuali mani. Mani tidak najis, tapi dia suci, tapi tidak menyucikan. Suci tidak menyucikan. Makanya paham. Kedua, muntah na, pulang dari sinoe, paih libur beuet pengajian, ajak lé ibu, "Neuk, keu Banda Aceh jeuet?" "Jeuet, Mak, sekali-kali tanyoe tajak Banda Aceh, tajak u masjid, tajak salat." "Gét, Neuk." Tiba dalam moto, moto trok salawah lika-liku. Droe lam moto. Keluar mentah. Kena kain. Dia paham. Ada ngajinya, paham dia. "Mak, Mak, cok kantong saboh." Cok kantong. Peunoh kantong. Mobil kecepatan cepat melajunya mobil. Udah penuh kantongnya, dibuang. Jatuh di depan warung. Orang lagi makan. "Kenapa ada bubur di sini lagi?" Kenalah kain. Kalau ada ikut pengajian, pasti dia paham sesudah muntah kena bibir najis, dalam mulut na. Tapi meunyoe hana ikut pengajian, langsung, "Mak, neupluek boh jeruk saboh." Pluek mak pajoh jeruk. Mak pluek lom. Sikilo habéh. Pingin nanya, pingin nanya, sucikah mulut dia? Udah makan jeruk, minum air jeruk, minum air teh, ada teh botolnya, dia minum kumur-kumur, sucikah mulut? Tidak, karena mentah najis, maka baru suci, masuklah air suci menyuci. Masuklah air suci menyucikan, dikumur-kumur, dibuang, baru makan jeruk. Kenapa dia lakukan? Sudah paham dia di pesantren diajar gurunya. Kalau tidak diajari gurunya, bagaimana? Setelah muntah dia langsung makan. Ada adék kana, dia masuk semuanya. Makan adék kana, dia kira ini sudah suci mulut. Belum. Makanya banyak tidak paham tentang masalah najis kalau tidak ikut pengaji. Padum kana najis du? Pertama, yang keluar salah satu dua ja. Kedua, ketiga. Yang ketiga, darah. Darah segar, darah busuk. Darah segar, lagée darah-darah sie leumo, sie kaméng, darah droe, najis. Darah busuk, lanoh, teumut. Lam bilék na teumut, bak ngon, bak paha, yue cupet. Pop! Burtoh. Burtoh teumut ipo bak mieng tanyoe. Takheun, ayah ka ipo nyoe. Ikheun deungon basi. Peue basi teumut ipo? Najis? Najis. Darah busuk. Dah tiga. Empat, najis. Arak, minuman arak na, najis. Lima, anjing dan keturunannya. Enam, babi dan keturunannya. Tujuh, bangkai. Bangkai semuanya bangkai na, kecuali tiga. Bangkai manusia, bangkai, bangkai ikan, bangkai bala. Syukur Allah maafkan bangkai ikan. Meunyoe hana geupeumeu'ah bangkai eungkôt, meuninggai mak tanyoe rumoh. Payah geusie biléh sineuk-neuk. Ayah puwoe biléh 4 kilo, sineuk-neuk bak mon, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Abéh geusie biléh, meuninggai mak. Makanya syukur Allah maafkan bangkai, makanya ikan yang mati-mati boleh dimakan, dimaafkan, malah dimaafkan ikan sekecil jari dimaafkan. Mak geupuwoe biléh lé ayah kana ka poh 10, ka mugreb. Mak cok biléh geurah geucroh jih mandum. Lé geucroh gurông lé mak geupasoe lam tabak geuboh sira gaya ayen peuduek trok raga. Beudôh ayah lé seumayang mugreb seulot trok raga. Biléh hana ka lhôh. Nyoe ék dong dimaafkan. Nyan, nyang keujeuet mak-mak geuikot beuet tu, ha, gabuk-gabuk geurah mandum. Keujeuet meunyoe meukawen ngon ureueng tem beuet, ék biléh meunyoe nyan. Makna jih mak tanyoe han tega, geutapi di saat udah mudarat sudah tahu hukumnya. Maka itulah kelebihan belajar, coba lom najis. Nyan meunyoe tanyoe na tabeuet. Neuwoe dari sinoe, tiba-tiba kadang na pri beuet, libur, woe rumoh. Paih neuwoe seupôt, ék manok ikeue rumoh. Allahu Akbar, soe puka pintoe ka itoh ék manok. Tapi droen paham. Pasti neujak u likot neucok tisu. Cok tisu pinah ék manok. Wah, buang. Ambil tisu lagi, buang. Ambil tisu lagi, buang. Hilang ainiyahnya hilang. Di keramiknya tidak ada tinggal apa-apa. Cuma ada tinggal najis hukmiyah. Enggak capek cara bersihin hukmiyah. Tinggai cok ié bacut tuang. Lheueh geucok nyoe ngon tisu mandum selesai. Ha, geujak u mon, jak cok ié. Ha, sabab nyoe jak rah. Ha, troh keu ka nampak lé. Nampak. Sabab keramik putéh mandum. Ya Allah, di mana tadi ni? Karena ka hana nampak lé, peuduek ié di meja, com mantong bak rumoh. Bodoh yang dicari. Makanya selesai ambil kotoran ayam, sudah ambil dengan tisunya, dihilangkan ainiyahnya, tinggal hukmiyah ditandain. Cok tisu beuôk peuduek bak wantang nyoe. Kalau kupeuduek teungku, ipapok lé angén. Kalau takut dihembus angin, taruhlah sesuatu beban yang ada bebannya. Kalau lôn peuduek teungku, tutôp lôn, aku bakal geusipak lé ayah. Terus gimana caranya? Carilah cara yang lain. Ambil spidolnya, ditulis sikit, kotoran ayam. Tuléh. Dari cok ié dari likot langsung dituangkan. Ngalir dia, suci. Jadi tak capek. Nyoe karena hana jak beuet. Ék manok itoh lam rumoh. Ka meutumpôk ék manok. Ék manok keumarom beudah ék. Jak u mon, cok ié saboh drom, drom manti peucah. Deuh teumok ié jak keunoe ukeue, salop jijilbab. Geumubuek ju. Ék manok keunong ié. Bicah. Bicah ék manok. Jadi ho nyang ié ilée, keuneuk jak ék manok. Mantong bak rumoh ka iplueng ié. Iyup TV ék manok, yub ambal. Baru tumpang keuieng. Ha, ka ilée. Keupeue lom? Kenapa jadi najis semuanya? Tak paham ilmu. Maka bikin capek aja. Ka keu teubiet. Ka cok ka keu pinggang ija krueng göt ka peuteubiet ambal. Hana ka hôi ureueng peuteubiet TV. Hana ka sofa-sofa ka beuet u luwa. Ikheun lé ureueng teutangga, "Pakon?" "Ék manok habéh lé meunoe." Kok bisa? Kok bisa ék manok meusaboh rumoh? Tadi ulôn tuangkan air seember. Terus kotoran ayam ngalir semuanya. Kenapa? Kebodohan. Makanya kalau punya ilmu, nyang keunyoe watée geuurot lé ureueng lagak cara na ileumé mudah, na agama terarah, na seni Kok lagak nyan? Na ilmu mudah, na agama terarah, na seni, indah, na ileumèe. Mudah kan? Pulang-pulang enteuk. Kadang singoh woe rumoh juga geuajak lé mak kadang bak tetangga. Lewat rot likot rumoh, ada rumput, panjang rumputnya. Tiba-tiba teungoh tajak-jak maghrib, mubloh sesuatu. Prek. Dia paham ilmu, langsung dia berjalan. Tapi tak punya ilmu, pasti ék leumo. Apa pasti tak nampak? Nyan hana jak aju, nyot-nyot ilèe. Ha, ka nyoe cit leumiek. Hansém nyot-nyot, tikui, mat. Ha, ka nyoe cit. Hansém mat com. Ha, ka nyoe cit. Alheuh com baru Allahu Akbar, ka keunoe lom. Gara-gara tak punya ilmu, dia was-was tentang najis. Kalau punya ilmu, tidak ada was-was. Teungoh jak likot rumoh mubloh, prek mubloh. Boh tomat. Langsung pulang. Enteuk trok rumoh ka na lampu dikeue rumoh. Baru na, "Ya Allah, ék leumo goe." Sudah nampak baru dibersih. Yang tadi dalam rumput gelap tak nampak, jangan dihukumi dulu. Kalau sudah nampak baru dihukumi, ini tak nampak, jangan dibawa was-was. Makanya tengok meunyoe hana ileumèe susah. Uduk mantong kelamaan. Bulèe keuneng ka bèk lam kulah. Kelamaan. Jadi imam, ada penyakit was-was. Jadi imam, sah berdepat dan berapat. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Gobnyan ragu. Ni tamong niet nyoe peue na? Nyoe hana tamong, ka na umpu tanggong jamaah. Nyoe hana tamong tanggong desya mandum. Iban nyang meudoa. Hana tamong peue na, saja hana tamong. Nyan sidroe geulatih. Makmum ka abéh Fatihah, iftitah. Ngieng meuteuragu. Alah, daripada han sah, taulang lom keudeh yue. Allahu Akbar. Makmum, Allahu Akbar. Makmum rukuk. Gaya ka geubaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yum no seumayang. Nyang teumayang agak bangai bacut. Oi, ngui mum yum no. Keulengan, bèk ka peugah haba deungon seumayang. Oh, saboh teuk, untông hana peugah lôn. Jih, jih, mana? Gara-gara imam tak punya ilmu, hancur semasjid. Itulah akibatnya tak punya ilmu. Kalau dia punya ilmu, pasti nggak ngulang yang ngangkat lagi. Ada caranya. Nampak kotoran cicak sama imamnya. Gimana caranya? Subhanallah. Imum tak lagèe yang subhanallah. Hai, oke. Subhanallah, cicak. Kiban tak punya, hancur nggak? Hancurlah. Makanya cari ilmu mu, biar mudah segala urusan. Makanya ada ilmu semuanya mudah. Ada agama, ada seni, coba keelokan ini perbuatan semuanya para santri dan para dewan guru. Rimu. Rimu. Riyadul. Ah, Mubarak. Bagus juga. Dirimu. Dirimu yang kudambakan. Ha. Jadi kapan-kapan pulang kampung, di mana belajarnya? Dirimu yang kudambakan. Terus mau ke mana? Aku balik lagi ke sana. Aku rindu sama dirimu. Ah. Makanya kalau ada handphone, difoto, berdirilah di belakang. Sama siapa kau foto? Sama dirimu. Di ditambah di belakang, dirimu. Ini keelokan, namanya ini seni, seni. Keujeuet ureueng dayah kok le seni. Ikeue bilék kompor. Plôk sabon bak pintoe duek. Nyang likot bilék na bau sibak, maté bau. Kelelawar tak terbang-terbang dia. Mati pohon kelapa. Pohon kelapa nggak bisa bernafas, kelelawar banyak sekali di atas. Datang nyang peue meunan seni nunggu, peue seni. Ikeue bilék, kompor, bak pintoe, beulangong. Tabeudôh suboh mucom beulangong sigoe. Tatanyong pakon meunoe? Seni. Seni ada tempatnya, wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempat. Coba meusé santri-santriwan santriwati punya seni, pakai jilbab mantong na seni, harga jilbab 10.000. Tapi cara pakai na seni, dari inoe wiet keunoe, hal nyang peuduek bros sineuk, hai inoe keunoe, biasa nyan ureueng jak khauri da'eu. Ha, peuet ôn jilbab, nyang siôn jilbab sakratul maut. Ha, sakratul maut lagi ikat-ikat hana jeuet beujobu. Itanyong ka lheueh bu. Ayo, ya sakét dadaku. Jilbab sakratul maut. Aneh-aneh jilbab. Makanya kalau punya seni, pasti cara berpakaiannya elok, lagak. Ada seninya, dia tahu bagaimana cara berpakaiannya, cara rumahnya, cara bersihnya. Droen singoh sepulang dari sini mungkin sudah alim, sudah banyak ilmu, sudah menikah, ada rumah, rumahnya juga ada seninya. Rumoh ubit, 4 kali 6 kali 7, ubit, tapi seni rumoh. Watèe batu di depan ada sofanya, di samping ada fotonya, di samping sana ada foto ulamanya, di depan ada bunganya. Lagak elok, seni. Di dapur Yongma, dispenser, blender, ada seni. Ladôm hana seni. Watèe hana seni, blender bak ruang tamu. Jamé teungoh peugah haba, dres. Kheun lé jamé, meunyoe iwoe, iwoe ju bèk geutanyoe. Jamé teungoh peugah haba ka su blender. Tidak ada seni. Makanya, belajarlah ilmu agama supaya mendapat semuanya mudah. Ada ilmu mudah, ada agama terarah, ada seni indah. Itulah nyang lagak watèe tameurunoe. Pertama, tameurunoe di dayah ilmu tauhid. Untuk apa? Untuk mengenal Sang Pencipta, mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, belajar ilmu fiqah. Untuk apa ilmu fiqah? Supaya paham tentang halal, haram, sah, batal, makruh, sunat, wajib, dan sebagainya. Yang ketiga, belajar ilmu tasawuf. Untuk apa ilmu tasawuf? Agar kita bisa menjaga akhlak dengan Allah, akhlak dengan sesama manusia, biar tahu dengan binatang punya akhlak. Nyoe akhlak dan sidom teungoh iplueng-plueng cupet. Cupet. Ah, maté kan maté. Maté. Hana akhlak. Kebanyakan tanyoe ladôm maté dong-dong ngon ngon. Maksud dong peugah-peugah haba ngon ngon. Ka keuh pupui na sampéng. Kebanyakan dong-dong ngon ngon. Maksud dong peugah-peugah haba ngon ngon. Ka keuh pupui na sampéng. Na bak lawah wiet. Nyoe, nyoe, nyoe. Abéh bak lawah. Nyan hanjeuet nyan. Hana adab nyan. Bak lawah maté. Nyan sama lagèe ureueng asah parang. Cok parang asah. Cara tes tajam, bak keurundong. Seng. Ah, tajam. Igak nyan tajam bak keurundong maté. Hana adab nyan. Makanya pakon seumbelih dua syarat. Syarat seumbelih, sikin beutajam, maréh beuputôh. Syarat seumbelih. Maka jih hanjeuet seumeulih deungon sikin tumpôi, hana adab ngon binatang. Nyoe sikin tumpôi, parang tumpôi, lheueh reubah leumo cok peuduek. Keu leumo na jadi hase boh na. Ka bunoe kam yok-yok hana beutôi-beutôi. Hana tumpôi, beutajam. Nyang keudua, hanjeuet asah sikin dikeue leumo, hanjeuet asah sikin dikeue manok, hanjeuet asah sikin dikeue kaméng. Hana adab, beuna akhlak ngon binatang. Nyoe, kaméng ka teuéh, cring, cring, cring. Kaméng ibleuet ateueh. Keu lé kaméng bék piyo-piyo, meunyoe sie-sie aju. Hanjeuet piyo-piyo binatang hana adab. Bék asah-asah parang dikeue leumo, bék asah-asah parang dikeue kaméng. Hana adab. Makanya geuyue seumusie sikin beutajam. Geuyue putôh maréh dua krek, maréh makan. Urat makan dan urat nafah beuputôh. Nyoe watée geusie putôh sikrek. Lheueh putôh sikrek geupeuleueh plak beudoh. Leumo kai meurot lom. Geukeumangan ka lôn peugah bék kasie bak utông kayée nyang meuhantu, ka kai beudoh lom. Kon meuhantu, maréh hana putôh sikrek. Hana putôh sikrek. Hana putôh sikrek. Droeneuh di dayah, kadang likot-likot moh na sidom. Bék neupoh-poh, nyoe neukeumangan cok Baygon. Ya Allah, maté sidom. Bék lé, sidom thonan. Hah? Na gabon nyan, eh? Ék duek na kan? Po ék duek lôn dong. Aneuk duek teungku. Au duek duek kursi pejabat. Bukai lé. Nama semut Munzirah. Nama semut Apa makna munzirah? Mengingatkan. Dia mati ajak keu cukeh kan? Cukeh-cukeh sidom. Ipeugah bangon, "Yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu, yuk panteue boh, yuk panteue nakueh, nakueh." Ipeugah. Aneuk gaka sidom. Pakon nan munzirah saling mengingatkan. Ipeugah bangon. Ipeugah bangon, "Até mai nangkot, mai jan nangkot, mai jan nangkot." Angkot jeuet bunoe, dua peunoh. Ipeugah bangon, nyan tu. Di mak tanyoe bèk até sidroe, jak awak. Parah nyang sidom. Mak sidom. Poh. Sidom gata tak. Ya. Cok bèk kemprot. Kadang sidom teungoh intat linto. Nyang keunong Baygon linto. Dara barô ipreh, nyang na seulamat seulangké saboh. Ikheun linto ninggai keunong Baygon. Jiklik si dara barô sidom. Beutrok keunan neubayang bèk meuka neupoh-poh ju cangguek. Cangguek poh. Tikoh poh. Bèk neupoh-poh binatang bah inan keudeh plueng-plueng. Nyoe keurungkong poh. Meuruwa, meuruwa ié teujalan peubloh. Meuruwa kle teungku kle dan titi nah iplueng. Tit, idang rai. Hai plueng, iji meuruwa baru iplueng meukeue baru watèe eu ji. Nyoe peubloh, teungoh mé moto jak seutôt meuruwa dong. Krak, meurasa dah. Ingat nyang meurasa kok maté. Leupah brok-brok kai. Akhlak beugöt, maka geumeunyoe ileumèe tasawuf meunyoe göt akai bèk poh-poh binatang meunyoe hana hajat, bèk poh-poh kayèe meunyoe hana hajat, jangan. Hajat tanyoe meubutuh barô. Bèk poh-poh meuruwa, bèk poh-poh cangguek. Nyoe cangguek peubloh Honda. Meusén ujeuen na cangguek di jalan, prek, teusèk lidah cangguek. Anak kai. Makanya peunoh ileumèe tasawuf meunyoe na adab. Ilmu tiga, ilmu tauhid mengenal Allah, ilmu mengenal Allah, ilmu fikah meunyoe tatu'oh hareuem bateue meukruh mubah, dan meunoe ileumèe tasawuf meunyoe jeuet tajaga akhlak. Baru tabelajar, belajar ilmu tauhid tentang Allah, meunoe sifeuet 20. Na beuet sifeuet 20 lam dayah? Penting sifeuet 20. Sifeuet 20 padum boh? Nyang tanyoe na beuet tadi hana meunduek. 20. Pertama, Wadam phon. Wujud. Wujud. Nyang geupeurunoe lé teungku gampông. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayah sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Nyan mantong lam bilék. Nyoe kon lagu. Cok lé peuet, sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca koran. Lé peue kai kheun lam bilék nyan. Manfaat tan. Makanya ci baca tipe-tipe 20, tabaca bait-bait alfiah, tabaca hukum-hukum isim, leubeh manfaat. Nyan lagu. Jika kau bertemu aku begini. Mana dupu ta lagu nyan. Bèk gadoh ngon lagu. Baca mantong tipe-tipe 20, baca seulaweuet-seulaweuet manfaat. Meunan. Nyan, meunoe tipe 20. Allah itu ada. Maka pada Allah jangan tanya-tanya di mana, karena Allah tidak di mana-mana. Bukan di langit, bukan di bumi, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Di mananya Allah? Allah ma'ana, Allah beserta kita. Maka Allah itu dekat, dekatnya mata hitam dengan mata putih, lebih dekat Allah dengan geutanyoe. Maka setiap selesai salat jangan lupa mendoa, karena Allah akan memberi, "Ud'uni astajib lakum." Maka juga taseumayang, taseumayang baca doa. Penting. Seumayang limong boh watèe. Na seumayang, ah? Ada biasa tanyong, ya, ladôm dak suboh likot bintéh meuthom. Nyan meunyoe agak peugah suboh lé aré, likot pintoe mintoe. Peue jeuet pintoe geuhon? Mintoe likot nyan. Beuna salat. Salat siapa yang bangun subuh, beruzu, ia yang tijôh pada uzu menjadi malaikat. Nyang khusus suboh. Maka soe nyang beudôh suboh, soe nyang uduk suboh, nyan ie nyang tijôh jeuet keu malaikat, tapi khusus suboh. Teungoh suboh beudôh uduk, saja lom uduk. Nyoe ie nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Nyang khusus suboh. Dua, soe nyang manoe suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Mandi subuh dapat keu malaikat juga air. Maka singoh beungoh manoe. Brum, brum, peue beurot? Mandi subuh. Na payah niet teungku? Hana, hana payah niet. Langsung manoe ju meulhèe boh timah. Nya, soe nyang tem manoe suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Soe nyang tem uduk suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Selesai, baru tamong dalam musala, kelarkan sajadah, Allahu Akbar, salat subuh. Setelah salam, maka baca doa. Jangan doa dulu, ada istighfar. Banyak baca zikir supaya tanyoe uroe kiamat tidak dikasih buta. Ureuëng nyang berzikir dalam donya, watée hari kiamat singoh Allah geubri dalam keadaan buta, tidak tahu arah ke mana. Karena dia di dalam dunia malas berzikir, tidak mau berzikir. Orang yang malas berzikir, hari kiamat mata dalam keadaan buta. Maka suka-suka berzikir. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu ya Allah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la baca zikir. Lheueh baca zikir nyan, baca Allahumma lam yahtalim khatuta, lam dayah. Seuleusai nyan baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi ahla setiap selesai salat lima waktu, maka la tamutunna illa wa antum muslimun, tidak mati dia kecuali dalam, na tom baca. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syurga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah, pakri cit ban. Selesai salat. Lheueh nyan doa. Soe nyang baca amin, Allah neupeujeuet peuet droe malaikat. Alif, mim, ya, nun. Soe nyang baca amin? Teungku, meunyoe tabaca amin jaroe kiban göt? Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt lom. Di nyoe ka meunoe, nyoe ka brat peureulée. Kok meunyang kan? Nyang ladôm amin jaroe teubopha. Amin itu, tapi jaroe teubopha. Amin. Inoe. Nyan meunyoe jaroe teubopha, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet. Pasrah that ureuëng. Beugöt. Baca amin, beupanyang-panyang. Amin, ya Allah, amin, amin. Bék, amin. Amin. Aman makna, amin, aman, amin, aman, amin, aman. Aman, hana gabu-gabu, aman mandum. Beugöt amin. Nyang ladôm baca amin deungon seumeungop. Amin. Amin. Kiban meudoa. Beulagak. Amin, soe nyang baca amin peuet droe malaikat. Dari alif sidroe, dari mim sidroe, dari ya sidroe, dari nun sidroe. Maka soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Nyan keuleubehan seuleusai salat. Alheueh salat nyan baru geutanyoe keuluar, naiklah teumpat pengajian, ikut pengajian. Maka pahala ék beuet lagée tapeugah bunoe, pahala bagaikan seumayang sunat 1000 rakaat. Aci seumayang sunat 1000 rakaat. Bék lé tapeugah 1000, 20 rakaat na nyang meudawa beulapan. Taraweh kali peugah 20, leubeh lapan. Maka jih tanyoe ikut pengajian, jangan pulang-pulang, mondok supaya paham ilmu. Aci neukalon nyang taraweh lapan dan 20. Seubeutôi jih hana payah meudawa. Nyang lapan sah, nyang 20 juga sah. Nyang salah nyang hana jak taraweh. Seubeutôi jih beutôi. Cuma tanyoe pingin coba pikir yang benarnya pikir. Sini kalian. Imam Bukhari, perawi hadis, ya kan? Perawi hadis soe? Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Abu Dawud, At-Tirmizi, Ibnu Hibban, teumasok Imam Maliki nyan peurawi hadis. Imam Bukhari peurawi hadis, beliau geuhafai hadis 600 ribée boh. Imam Bukhari, 600 ribée boh geuhafai hadis. Geuikot mazhab Syafi'i. Maka Imam Bukhari salat tarawih 20. Imam Bukhari salat tarawih 20, karena dia mazhab Syafi'i. Nyang peurawi hadis tarawih 20. Nyang baca hadis tarawih lapan. Nyan ci pike that. Nyang keu nyan han ék keu droe ku, nyang keu nyan han ék keu. Peue jeuet nyang tuléh hadis tarawih 20. Imam Muslim geuhafai hadis 300 ribée boh. Geuhnyan geuikot mazhab Hanafi. Maka Imam Muslim hana kunut, karena mazhab Hanafi. Tapi tarawih 20. Lhée witir. Jadi, empat mazhab tarawih 23. Peue jeuet tanyoe nyang baca hadis tarawih lapan? Pat tareumpok? Nyang kon sama lagée ureuëng peugöt. Geubeudôh mak tanyoe geujak u keudè. Trok keudè geukheun bak ureuëng keudè, "Peue lôn bi, Mi?" "Kabi tupông leukat." "Padum?" "Siteungoh kilo." "Laén?" "Saka siteungoh kilo." "Laén lom?" "Kaku u siblaih." "Laén lom?" "Na gula aren, gula ék iték." "Na, kaboh nyan bacut." Gét. Geupuwoe lé mak u rumoh, geupeuduek ie seu-uem, geucok ie, geuplè lam tupông, geuramah-ramah. Alheuh geuramah-ramah, geubuliet-buliet, geupasoe gula aren u dalam. Alheuh geutôb lom, geutiek lam kanat, geucawoe-cawoe ka ibeudôh, geucungké lam kanat, geuboh lam tabak, lam tabak na u, geugoyang-goyang, jeuet keu peue? Boh rom-rom. Geucok lé mak boh rom-rom, geupeuduek di raga. Tawoe tanyoe. Peue kapajoh? Bada. Nyang peugöt geupeugah boh rom-rom, nyang pajoh geupeugah bada. Nyang beutôi soe? Meunyoe nyang peugöt cit dari geubloe tupông kon ka geuteupeue nyan boh rom-rom, peue jeuet nyang pajoh bada? Nyang tuléh hadis tarawih 23, nyang baca hadis lapan. Aci pike, makanya beulet ikot pengajian, meunyo paham. Nyoe kok sakét tanyoe ipeungeut lé ureuëng carông, hei na sakét that. Ipeungeut tanyoe lé ureuëng carông. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe peungeut ureuëng ka baca yue peungalak tu. Oh, ini tidak boleh maulud. Karena maulud itu bid'ah. Tidak boleh maulid, bid'ah. Ada hadis, ada. Masa akawanuka la yufrimun. Umah, ni hadis pu? Hadis hanjeuet maulid. Aci baca sigoe, "Masa akawanuka la yufrimun." Teupeue makna, "Masa kawan engkau tidak kau peureumeun?" Kai peugah hadis. Padahai maka takheun-kheun nyan. Oh, tidak boleh khanduri nujuh. Nujuh itu bid'ah, tidak ada masa Nabi. Coba baca Arabnya. Ar-rijalu la kumisin, lakin kuasin tansirah. Oh, beres cit nyan. Ci baca matan sigoe, "Ar-rijalu la kumisin, lakin kuasin tansirah." Oh ya, ada siratal bak ujong. Iya, iya, iya. Teupeue makna, "Ar-rijalu la kumisin." Bermula uragam hana kumih lagée kuah tansirah. Pane keunan ijak nyan? Makanya meunyoe hana tabeuet jadeh ipeungeut lé ureuëng carông. Makanya bék piôh-piôh beuet. Nyang peunteng meunoe iéleumé tauhid ilée, bék jak peugah-peugah Allah geuduek di langét. Peugah poh jam 2.30 malam geutreun nyang geuék lom, peugah Allah geuék dari ék-ék treun. Nyang keu-keu buet nyan. Meukeuna ayat Teungku, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Emangnya soe peugah Allah geuduek di langét? Kan pokoknya geuduek Teungku, soe peugah geuduek? Kan aras Teungku kan geuduek. Oh, jadi geuduek. Ah. Soe awai na Allah ngon aras? Awai na Allah. Man sigohlom aras, sigohlom na aras pat geuduek? Pat teumpat droe geuh? Tatanyong lom, pat teumpat droe pat geuduek? Pat teumpat droe geuh? Tatanyong lom, pat teumpat droe pat geuduek? Pat teumpat droe geuh? Pat teumpat droe pat geuduek? Pokoknya, ya, pokoknya bak ujong ah. Nyang keujeuet meunyoe meudawa-dawa mé pokoknya nyan hana jeulaih lé. Sama lagée tanyoe pakat ngon, jak u keubon lôn nyak, peubuet, na boh drien, jeulaih. Jak u keubon lôn nyak, peubuet, na boh langsat, jeulaih. Jak u keubon lôn nyak, peubuet, na boh rambot, jeulaih. Jak u keubon lôn nyak, peubuet, pokoknya kajak ilée, hana peue jak. Nyan hana puja. Trok keudeh peue na boh pokoknya, keu pokok. Boh idan. Makanya meunyoe meudawa, meuseu tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe. Bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe. Teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe. Bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat, pajan putôh. Nyang ka sama lagèe droe, tanyoe kheun, peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, cangguek sira. Peue sira, sira batèe. Peue batèe, batèe kèh. Peue kèh, kèh beusoe. Peue beusoe, beusoe baja. Peue baja, baja brôk. Peue brôk, brôk u. Peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, cangguek sira. Peue sira, sira batèe. Peue batèe, batèe kèh. Peue kèh, kèh beusoe. Peue beusoe, beusoe baja. Peue baja, baja brôk. Peue brôk, brôk u. Peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, ka bak sak, wah. Pajan putôh, eh. Sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, teumpat droe, teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, teumpat droe, pajan putôh. Makanya Allah tidak bertempat. Man Teungku, teutameudoa jaroe u langèt goe. Jaroe u langèt, rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt, maka jaroe meunoe. Meunyoe wahyu di bumoe, beureukat di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, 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 meunoe. Nyan ipak mandum, eh. Maka meunoe, ha, mandum idéh teuh. Peugah proposal Samalanga, bantuan teutap Banda Aceh. Peugah proposal Arakundo, bantuan teutap Banda Aceh. Barangkaban jeuet tameudoa, tapi idéh. Idéh mandum, punca jih, barô geupeutreun keunoe. Maka jidoa meunoe. Man, meunyoe peugah Allah geuduek di langèt. Allah geuduek di langèt. Man Teungku, Nabi ta Isra Mi'raj geuék u langèt geucok seumayang goe. Malah geuteurimong lom idéh langèt. Nyan Nabi meurumpok ngon Allah di langèt lagèe tanyoe kalon buleuen. Tanyoe takalon buleuen diyue bak mamplam. Keu tanyoe bak mamplam, peue buleuen bak mamplam? Ha? Tanyoe takalon buleuen diyue bak rambot. Peue tanyoe bak rambot, peue buleuen bak rambot? Tanyoe bak rambot, buleuen pane bak rambot? Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, Allah kon ateueh Bukét Tursina. Makanya Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya penting belajar ilmu tauhid, meunyoe kon akidah. Meunyoe tanyoe hana sah fikah, geutot na geurueng, tapi meunyoe reuloh akidah hana geurueng lé. Makanya nyang penting, akidah jaga. Bèk sampai murtad hana mampu. Nah, ka jibeurunoe ileumèe tauhid lam dayah. Beumendalami ileumèe tauhid. Hal nyang meunoe ileumèe fikah meunyoe ka sah taseumayang, cara wudu, cara salat, cara tasyahud, cara baca Fatihah. Nyoe Fatihah pih hana peureumeun-peureumeun. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat kedua arwah yah hai. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungeup. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ala. Di seumayang suboh lom di lampu maté. Na ngon teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot lam bilék teuma. Ikheun, "Keupeue keudeungoe lam bilék?" "Burông lam musala." Kon burông, ureueng baca Fatihah. Na nyang baca Fatihah beureusen. Bismillahirrahmanirrahim. Hash. Alhamdulillah. Alhamdulillah meukeue. Ingon sampéng, "Yarhakumullah." Geuingon kai kheun geutamah keudroe, "Yahdikumullah." Mandua kau masalah. Makanya penting ileumèe fikah meunyoe ada doa. Alian dong lam seumayang, dong ureueng agam, tapak keu tapak sijeungkai. Watèe tapeudong tapak beuseunteuk bahô. Nah, nyoe kan lagak, kan? Ha, seunteuk bahô, kan? Meunoe. Hanya sah cit. Hanya nyoe miseue, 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 miseue. Moto Avanza ipeugöt simeter. Simeter ka lheueh na ulèe-ulèe, ka lheueh na ban-ban. Tabeudôh tanyoe tasuet ban asli. Meutapeusoe teuh ban hardtop. Itu biet ban u luwa. Ban peuet boh teubiet ban. Nyang watèe jak kiban Avanza nyoe, ka lagèe ceungok pong jak. Hanya miseue, nyoe kon miseue. Meunan cit watèe geuyue beusantet bahô. Meunoe beugok nyoe. Ka bèk meutheun gok mandum. Di watèe sujud pih jaroe meunoe. Di awak jateuh nyoe rot na kuculok ulèe droe keuh nyoe. Abéh sambot culok rot ayub meunoe. Ijih ngon kuat, kuat that maya, iteupé cuma, sakét, sakét, sakét. Makanya peureulèe meurunoe ileumèe fiqah. Baca kunut, baca kunut. Hana ileumèe fiqah baca kunut. Hal nyan watèe tasyahud. At-tahiyyat. Trok bak saleuem. Assalamualaikum Allah. Assalamualaikum. Ijih watèe saleuem woe bak sot. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Ya, nyang beutôi. Nyang kon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah, ka lagèe ureueng lingiek uroe meudikies. Cit beumeuteun, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ah, mandum bak ileumèe. Kadang teungoh taseumayang mangén. Teungoh tabaca tasyahud tapeuteun. Nyoe ka cincu idong. Nyan na sah seumayang lôn, Teungku? Sah, tapi huköm meukruh. Jeuet tapeuteun meukruh. Cuma nyang peureulèe peugah mandum nyan geuajarkan dalam ilmu fikah. Ya, watèe azan, langsung jak, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan jak ju. Nyan tanyoe lam bilék langsung beudôh, cok meujakrong pinggang, cok musala teubahu, jak ju langsung. Pakon? Teungoh su azan, Iblih ka iplueng. Hana lé Iblih, Iblih nyang deungoe azan. Iplueng Iblih. Makanya ureueng azan beulagak nyan iplueng Iblih. Nyoe teuh azan pih Iblih jak jingok. Hayya 'alal falah. Ijingok Iblih soe azan. Beulagak su ureueng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm su göt. Su göt pih salah. Na su ureueng azan, kok göt su pih salah. Hayya 'alas shalah. Nyang peue ka nganggom dah teupeu tan. Ka hana ngieng-ngieng. Alah pane irama nyan. Nyang keudua, nyang keudua, nyang keudua. Su lagak tapi salah. Hayya 'alas shalah. Beutôi. Saboh teuk. Hayya 'alas shalah. Oh, lakèe nge bak ujong nyang mangat geutot. Makanya trok bak azan geutuléh lam ileumèe fikah. Teujadi azan kan dalam kitab, apa kitab? Nurul Yakin. Ah, na kisah azan. Nabi neuduek deungon para sahabat. Teungoh duduek Nabi deungon para sahabat, geukheun lé Nabi, "Nyoe kiban cara tanyoe nyoe untuk tahôi ureueng jak seumayang. Duek rapat." Seuôt lam kawan sahabat, "Ya Rasulullah, untuk tahôi ureueng seumayang, tapeuék beundera mantong. Asai ka ék beundera nyan ka watèe seumayang." Gohlom geuseuôt Nabi, geuseuôt sahabat laén, "Ma ureueng teungeut kiban eu?" Oh, nyoe cit meunyoe na, até ureueng teungeut hana pa eu. Ah, meunoe mantong, ya Rasulullah. Bi peundapat lam musyawarah. Meunoe mantong, ya Rasulullah, meunyoe tahôi untuk ureueng seumayang, tatot apui. Watèe ka hu apui, nyan ka watèe seumayang. Geuseuôt Nabi, "Bèk, bèk mè-mè apui, mè apui buet Yahudi nyan." Ah, maka jih tanyoe bèk mè-mè apui. Nyoe bloe kueh tuléh nan 17 tahun. Pok-pok dia jaroe panjang umurnya, duek napanya. Nyan peue ka nyan? Happy birthday to you. Tapi lôn yakin meunyoe ka na mondok-mondok lam dayah lagée nyoe, tidak ada lagi. Lôn yakin, pasti meunyoe ulang tahun, bloe kueh, tuléh 17, undang gurée-gurée, duek i sampéng, gurée geudoakan, "Ya Allah, neubi keu aneuk nyoe, ya Allah, dari Muharram nyang ka leupah sampai Muharram nyoe, ya Allah, perubahan dalam udeb, ya Allah. Nyang barokon kadang jiôh deungon Droen, ya Allah. Kali nyoe thon nyoe beudeukat deungon Droen, ya Allah." Geudoakan, boleh. Nyoe undangan teuk lilén-lilén, pok-pok jaroe. Pok-pok jaroe pih ka salah phon kan? Pakon? Jangan disamakan adat dengan ibadat. Ada adatnya, ada ibadat. Boka, nyoe ureuëng inong. Ureuëng inong. Ureuëng inong. Ka po bablah. Induk na kah? Ureuëng inong watée salah deungon salat, imam kiban cara tegur? Kiban cara tepuk tangan? Belakang kan? Berarti tepuk tangan belakang ibadat. Tepuk tangan depan dengan depan adat yang boleh meunoe. Meunyoe meunoe tak boleh. Maka kalau pingin tepuk tangan, belakangnya saja, jangan pakai depan. Maka keu ureuëng jameun ci pok-pok ju jaroe, nyang iteubiet aneuk jih neuheun. Ureuëng jameun cara geupeuyo aneuk kontan-kontan. Maka jih meunyoe pingin tepuk tangan meunoe, hanjeuet tepuk meunoe. Meunyoe meunoe ibadat, meunyoe meunoe adat. Maka watée ulang tahun, teuk lilén teukuweh, pok-pok jaroe inong ka phon salah. Nyang keudua, jak yue apui. Panjang umurnya, tu'ét nafahnya. Nyang peue ka nyan. Makanya jangan main-main api, kheun Nabi. Maka uroe raya bék teuk-teuk marcun. Nyoe di uroe raya pih woe dayah ibloe marcun, krupung. Nek lam rumoh, amat elong. Pum, lesoh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pakon nek jantongku. Man la yarham la yurham. Hana tasayang keu ureuëng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Maka tateut marcun dubna ancu até nek-nek dum. Tateut marcun dubna ancu até aneuk-aneuk miet ban lahé dum. Tak punya adab, tak punya akhlak. Maka jih manusia tidak sayang kepada manusia yang lain, maka Allah tidak akan geusayang kepada tanyoe. Beusayang keu gob. Maka kheun sahabat, "Ya Rasulullah, tateuk apui mantong." "Bék, bék mé-mé apui, buet meu-Yahudi that." "Ya Rasulullah, tapéh tangting." Teuka tangting-tangting nyan ka watée seumayang. "Bék, bék tangting-tangting nyan." Dudoe berpisahlah pulang. Ya, pulang teuk hana meudapat lom. Tangting hanjeuet, teut apui hanjeuet, peuet bendera hanjeuet. Kiban cit? Woe sahabat, dalam sidroe sahabat, dalam teungeut jaga bertemu dengan malaikat. Geuajar teuk kalimat azan. Geujak, "Ya Rasulullah, lôn dalam teungeut jaga lôn, lôn dapatkan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe." Kheun Nabi, "Itulah kalimat memanggil orang salat, itulah." Nabi langsung geuhôi Bilal bin Rabah. Hana geuyue bak sahabat nyan, gobnyan hana lagak su. Ya lagak su Bilal, Bilal su lagak nyaring lom. Makanya muazin Nabi ada empat, termasuk Bilal bin Rabah. Geubeudôh Bilal geuék di meunara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée ék. Makanya dari sinan keuh, watée azan ék watée, watée kamat kai miyueb. Makanya tanyoe inoe hana payah ék lé, kai ék towa watée. Hana payah ék tanyoe lé, kai ék towa. Makanya ureuëng azan pakai miet ateueh, watée kamat pakai miet miyueb. Hana pakai ateueh lé, nyak na beda teuh azan teuh kamat. Itanyoe pih ladôm lagak-lagak su, watée yue kamat di meuseujid pih lagée azan. Watée geutrön khatib ka keuneuk daimong kai kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Daimong cit, nyoe peue ka azan teuh teuk ah. Azan beutu'ét, iqamah, iqamah beutu'ét. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Watée kamat, hanjeuet lé miet ateueh. Beumiet miyueb, nyan na beda di antara azan dan Meunyoe Bilal watée azan geuék watée, watée kamat ka geutrok u yup. Ha, inoe hana payah ék lé, ka ék toa, hana payah ék tanyoe lé. Ya, meunan. Makanya azan pun dalam ilmu fiqah. Maka ureuëng azan beulagak su nyan iplueng iblih, beudôh tanyoe jak salat. Ya, azan. Makanya jangan malas-malas salat. Uroe kiamat nyang paling pertama geupeuriksa as-salah, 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 as-salah. Nyang paling phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Beugét that cara salat. Salat lima waktu bék tinggai-tinggai. Taduek lam dayah, insya Allah salat seulamat. Nyang keudua, meurunoe ileumé. Pertama tauhid, kedua fikah, ketiga tasawuf. Nyang tasawuf nyan belajar akhlak di antara dengan Allah, dengan manusia, dan dengan sesama, supaya mendapat ilmu yang barakah. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mantong, neupeumeu'ah lahé ngon batén, jinoe sibeulom meuranjak tatamong lam bilék maséng-maséng, tabeuet jaroe tabaca doa.